Anche a Udine non scherziamo. Da disturbare il giocatore. Dai, dai, dai! Sì, la soddisfazione, insomma.